Hră Hiăp hrơi sa tŏ tui hrơi Khua tal 32. Tơlơi mơak klă tui ơi mơyang Luka čih. Črăn 16, mă mơ̆ng glông 1 truh pơ glông 6. Yêsu Khua laĭ kơ ƀing juăt tui: Ƀu dưi ƀu truh tơlơi pơhnač pơrơbuh, samơ̆ tơnap kơ pô pơtruh kơ gơ̆. Tui biă băk rơsung pơtâo ƀơi tơkuai hăng tơlư̆ ñu amăng ia rơsĭ. Kơ lui ñu pơtơhnač pơrơbuh sa čô amăng ƀing đet anai, răng bĕ gih. Tơdah adơi ayŏng ih soh hăng ih, pơkra ñu bĕ. Tơdah ñu wơ̆t glaĭ, pap brơi bĕ kơ ñu. Ñu soh hăng ih tơjuh wơ̆t, ha hrơi tŭ mơ̆n. Laih anŭn tơjuh wơ̆t ñu glaĭ pơ ih hăng laĭ: Kâo wơ̆t glaĭ, ih amra pap brơi kơ ñu. Ƀing pô pơđar nao laĭ kơ Khua: Pơthim bĕ pran đaŏ gưt gơmơi đa. Khua laĭ: Tơdah gih hmâo pran đaŏ gưt đư̆ asar añăm bơi, gih ƀu dưi laĭ kơ phŭn hra anai: Tơbuč bĕ akha hăng pla bĕ amăng ia rơsĭ, gơ̆ amra luă gŭ kơ gih mơ̆n. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Ơ adơi ayŏng kiăng khăp, hră hiăp Luka čih anai hmâo klâo mơta. Mơta sa, anăm pơtơhnač pơrơbuh arăng ôh. Ta ană mơnuih, ta ană Khua Yang, ta hmư̆ mơ̆n Khua Yang pơtô ta. Pơtă ngă gŏ pran jua ta dơ̆ng, ta pơrơbuh kơ adơi amai, adơi ayŏng, amăng lăn sat, amăng lăn kơnăm mơmŏt. Amăng hră hiăp Luka čih glaĭ mơ̆n Yêsu Khua laĭ: Băk rơsung pơtâo ƀơi tơkuai ñu hăng tơlư̆ ñu amăng ia rơsĭ. Yua hơget? Yua sat đơi ƀu hiam ôh anăp Khua Yang kiăng. Ta pơrơbuh kơ adơi amai ta, ta pơhnač gơ̆ kiăng kơ rơbuh, ta klah hŏk, ta tơpah ngăn. Jing pran jua ta sat đơi ƀu hiam ôh anăp Khua Yang Adai. Ta pơmĭn glaĭ wĕ, ta ană mơnuih, ta ngă tŏ, ngă hiam kơ adơi amai, adơi ayŏng ta. Ƀu adơi amai ta rơbuh, ƀu adơi amai ta tơhnač, ta rŭ pơdơ̆ng brơi kơ adơi amai ta. Anăm sem tơlơi pơrơbuh pơhnač kơ adơi ayŏng, tơlơi sat, tơlơi răm. Ta dua dơ̆ng, jing pap brơi bĕ kơ ñu. Ta ană mơnuih ƀah mlư dŭr rơmuăn kơnăl soh. Lơ̆m ta kơƀah, tơhnač tơlơi puai, ta puai ta ƀu gŭp ôh. Đa soh ană lĕ, ană puai, ană ta hơdip ta, rĭm hrơi rĭm mông. Samơ̆ ƀu adơi ayŏng ta, ƀu soh gơ̆, ta juă gơ̆ mơtam, ta klĭt gơ̆ mơtam. Ƀu hiam ta lăn ôh. Ƀu adơi ayŏng ta rơbuh, ta rŭ pơdơ̆ng gơ̆. Ta pap brơi, ta pơtô blang, kiăng ñu hluh, kiăng ñu ƀuh, amăng tơlơi puai, amăng tơlơi pơmĭn ñu. Anăm ngă ƀu adơi ayŏng rơbuh, mă ta juă ñĕč gơ̆ hlâo. Jing anăp Khua Yang, anăp adơi ayŏng, ƀu hiam ta lăng mơ̆n. Anŭn ñu laĭ ñu soh hăng ih tơjuh wơ̆t ha hrơi tŭ mơ̆n. Laih anŭn tơjuh wơ̆t ñu glaĭ pơ ih hăng laĭ: Kâo wơ̆t glaĭ, ta amra pap kơ ñu mơ̆n, rŭ pơdơ̆ng ñu. Anăm djă biă ôh, tum tơlơi soh sat gơ̆. Yua ta ană mơnuih kơnăl soh, hrup soh, anŭn rơkâo mơ̆n Ama Adai pap brơi kơ ană mơnuih ta ƀah mlư dŭr rơmuăn. Ta klâo dơ̆ng, pơthim bĕ pran đaŏ gưt gơmơi đa. Anŭn Khua laĭ kơ ta. Hlơi hmâo pran đaŏ gưt đư̆ sĕt đôč, đư̆ asar añăm bơi đôč, ta dưi bŭt hra, ta dưi laĭ kơ phŭn hra anai: Tơbuč bĕ akha hăng pla bĕ amăng ia rơsĭ, gơ̆ amra luă gŭ kơ ih mơ̆n. Sĭt nik yơh, adơi amai adơi ayŏng ah. Hlơi hmâo pran jua đaŏ gưt, ta jĕ hăng Khua Yang. Khua Yang mông anŭn dŏ tŏm ta, wai lăng ta. Jing ta hăng Khua Yang jing sa. Ta hmâo pran jua rơnŭk rơnua, mơak klă, amăng drơi jăn ta, amăng sang anŏ ta, hăng hrơi tơčô mơnuč. Anŭn ñu laĭ hmâo tŭ, ta dưi mơ̆n laĭ phŭn hra, amăng kơdư, amăng čư̆ siăng, bŭt akha, pla amăng ia rơsĭ, luă gŭ ta mơ̆n. Yua anŭn mă Yêsu Khua pơtô ta, hlơi hmâo pran jua đaŏ gưt sĭt nik, đư̆ sĕt đôč, kiăng ƀu lu ôh, ta yôm yơh, ăt yơh, mông anŭn hmâo Khua Yang dŏ tŏm ta, wai lăng ta. Tum tơlơi anŭn ta kiăng hiam yơh, samơ̆ ta ngă ƀu dưi ôh. Rơkâo Khua Yang pơbiă brơi pran gưt, thâo pran gưt kơ ta wĕ, kiăng ta rơnŭk rơnua rĭm hrơi rĭm mông, hmâo Khua Yang wai lăng ta amăng sang anŏ ta. Bơni kơ adơi amai adơi ayŏng ƀôn lan.